Prynawn da. Sesiwn TGAU Cymraeg sydd gyda ni heno. Mrs Owen Jones o Ysgol Dyffryn Aman yn wneud sesiwn ar sgil darllen Cymharu. I chi, Mrs Jones. Iawn, croeso I chi i'r ail sesiwn. Heno, fe fyddwn ni'n edrych ar y sgil darllen Cymharu. Un fath o gwestiwn a fydd yn gallu ymddangos ar y papur 1-2 neu 1-3 ar gyfer Cymraeg Iaith gynta. Ac felly, nod ac amcanion y wers heno yw adolygu y sgil Cymharu, deall beth yw dehongli, ac yna edrych ar enghreifftiau o gwestiynau Cymharu, ac yna sicrhau bod chi'n deall sut I ateb nhw a beth sydd angen I chi gynnwys yn eich atebion mwyn cyrraedd y marciau gorau posib. Iawn te, yn gyntaf hyn, fe wnawn ni edrych ar y cwestiwn beth yw Cymharu. Felly, beth yw Cymharu? Cymharu yw trafod pethau sy'n debyg neu'n wahanol rhwng o leia 2 ddarn darllen gwahanol. Felly, yn y papur arholiad, byddwch chi yn dod o hyd I un cwestiwn sy'n gofyn I chi gymharu 2 ddarn darllen gwahanol. Yn y papur, fe fydd yna mwy nag 1 darn darllen, fe fydd hyd at I 5 darnau darllen, ac yna mae'n bwysig eich bod chi yn dod o hyd i'r darnau cywir mwyn cymharu nhw ag ateb y cwestiwn. Iawn te. Pa sgiliau sy'n cael ei asesu mewn cwestiwn Cymharu? Ar gyfer cwestiwn Cymharu, mae eich sgiliau darllen chi'n cael ei asesu. Mae'r arhwylwr sydd yn marcio'r papur yn disgwyl I chi bod chi'n gallu cyflwyno gwybodaeth cywir o'r darnau darllen, bod chi'n gallu cymharu y wybodaeth, yn dweud beth sy'n debyg ac yn wahanol, ond hefyd mwyn I chi gyrraedd y marciau uchaf ac I gael y marciau gorau yn y cwestiwn, fe fydd y disgwyl I chi dehongli a dadansoddi y gwybodaeth. A dyna le mae'r arholiwyr yn rhoi y marciau gorau i'r ymgeiswyr. Yr ymgeiswyr hyn sy'n gallu dangos ei gallu I ddefnyddio'r sgil dehongli a dadansoddi. Fe ddewn ni nes ymlaen yn y cyflwyniad I esbonio beth yw dehongli a sut I fynd ati mwyn dehongli a dadansoddi ateb. Iawn te. Felly dyma enghreifftiau o gwestiynau Cymharu. Dim dim ond un darn o wybodaeth mae yn bosib i'ch cwestiwn gofyn I chi gymharu. Dyma enghreifftiau. Mae yna ambell I gwestiwn, fe fydd yn gofyn I chi ddarllen y 2 ddarn, neu fwy na 2 ddarn hyd yn oed, ac yna I ddod o hyd i'r wybodaeth sydd yn debyg neu'n wahanol yn y darnau. Yn ail, mae yna enghraifft o sut y modd mae'r darnau'n denu eich sylw I iaith ac arddull. Felly, fe fydden nhw'n disgwyl bod chi'n gallu craffu ar ddarnau darllen ac yna nodi beth sy'n debyg ac yn wahanol yn y darnau hyn wrth edrych ar y iaith ac arddull. Os ywch chi dynnu'r wythnos diwetha, fe wnaethon ni drafod yn dipyn am iaith ac arddull pryd hynny. Yn drydydd, beth yw bwriad yr awdur? Beth mae'r awdur yn ceisio I gwneud? Ydy yn cyflwyno gwybodaeth? Ydy yn perswadio rhywun? Mae hefyd yn bosib iddyn nhw ofyn cwestiwn I chi ar profiadau pobl. Beth yw profiadau y cymeriadau yn y darnau darllen? Ydy nhw'n debyg neu'n wahanol, neu beth sy'n debyg ac yn wahanol? Y iaith ac arddull? Pwy fydda'r darllenwyr? Pwy fydd yn darllen y wybodaeth hyn? Mae yn bosib i'r cwestiwn I ofyn I chi. Beth yw bwriad yr awdur? Ond hefyd I gymharu iaith ac arddull. Felly uno fwy nag un rhan o'r cwestiynau yma gyda'i gilydd. Iawn, yn gyflym rydym ni'n mynd I edrych ar enghraifft o gynllun marcio. Mae'r cynllun marcio yn newid bob tro, ond dyma I chi enghraifft ar gyfer cwestiwn Cymharu, a mae'r cwestiwn hyn yn allan o 10 marc. Felly, os ych chi'n wrth sylwi ar y cynllun marcio hyn, ar gyfer y marciau cyntaf, mae'r cynllun marcio yn gofyn I chi gyflwyno gwybodaeth. Cyflwyno gwybodaeth am y darnau darllen gan gymharu'r 2 testyn. Ond os ych chi'n edrych ar gyfer y marciau 5 I 6, mae wedyn yn nodi bod rhaid bod chi'n cynnwys ambell enghraifft neu dyfyniad o'r darn darllen I gyfiawnhau eich marciau. Mwyn derbyn marciau hyd yn oed yn fwy, mae rhaid bod chi yn gallu cyflwyno gwybodaeth gan gynnig rhai dyfyniadau cyfeiriadau at y testyn ac yna yn uwch eto fe fydda angen I chi ddadansoddi a cyflwyno yn eiddfed. Felly mae yna
gwahaniaeth rhwng pob rhan o'r marciau. Ar gyfer 9 i 10, mae'r drafodaeth yn fwy fanwl ac mae'n cyflwyno fwy o wybodaeth. Felly dyna beth sydd yn bwysig i sylwi ar cynllun marcio hynny. Iawn, te nawr, dwi'n mynd i ofyn i chi i feddwl am enghreifftiau o geirfa cymharu bwriadol. Mae geirfa cymharu yn bwysig iawn pan i chi'n ateb cwestiwn cymharu. Felly, naill ai ar ddarn o bapur, a wnewch chi naill ai creu rhestr o geirfa cymharu i chi'n gyfarwydd â, neu cynllun coren mwyn i ni ystyried pa fath o eiriau bydden ni'n defnyddio yn y cwestiwn yma. Iawn, ar y sleid nesaf, fe fyddai'n dangos i chi ambell i enghraifft dwi wedi nodi sydd yn bosib defnyddio fel eirfa cymharu. Mae rhai ohonyn nhw'n cael ei ddefnyddio yr un fath o ymedryddion sy'n cael ei defnyddio ar gyfer debyg ac gwahanol, ond mae rhai yn unigryw i pan ni'n cymharu pethau ar gyfer debyg neu'n wahanol. Iawn te, felly chi'n gallu gweld, mae yna cryn dipyn ohonyn nhw. Yn amlwg, pan ni'n dweud bod rhywbeth yn debyg, mae'n bosib i ddefnyddio'r geirfa yn debyg i. Hefyd, mae'n bosib i ddefnyddio'r gair ac mai, oherwydd bod hynny'n awgrymu ni bod nhw'n debyg. Hefyd, mae hynny'n debyg. Mae'r ddau yn cyfeirio at. Mae rhywbeth yn ogystal â. Mae ogystal â yn gair arall sydd yn golygu tebyg at ei gilydd. Un peth sy'n debyg yw tebygrwydd arall rhwng darn darllen 1 a darn darllen 2 yw. Ond ar y llaw arall, mae'n bosib i ddefnyddio geiriau i ddangos bod nhw'n wahanol. Enghraifft, ond. Dyna gair sy'n cael ei ddefnyddio mae'n cymharu 2 beth sydd yn wahanol. Yn wahanol mai. Gwahaniaeth amlwg yw. Tra mae'r darn arall yn. Tra, mae'r gair tra yn awgrymu y gwahaniaeth. Gwahaniaeth arall yw. Felly 2 beth sydd yn wahanol i'w gilydd. Er bod un peth yn y darn hyn, mae'r darn 2 yn wahanol. Felly dyma mathau o geirfa cymharu y bydd arholwyr yn chwilio amdano wrth farcio cwestiwn cymharu. Iawn te, beth sydd gyda fi ar y sgrin nesaf yw tabl yn dangos i chi y mathau o batrymau cymharu. Felly un peth gwahanol rhwng darn A a darn 2 yw, a chi'n gallu nodi, mae'n bosib i ddod i fe mewn ffordd arall. Yn y darn cyntaf, mae'n dweud, ond yn yr ail ddarn, mae'n dweud. Felly y cymharu unwaith eto, mae'r gair ond yn dangos yn bod ni'n cymharu 2 beth. Yn y darn cyntaf, mae'n dweud, dyfyniad i gefnogi hyn yw, felly dyfynu o'r darn darllen, mae hyn yn dangos fod, tra mae'r darn arall yn dweud. Felly yn nodi beth mae'n dweud. Dyfyniad i gefnogi hyn yw pwysleisiau hyn. I ni'n gweld yn glir yn yr enghraifft na bod ni gyda pwynt, enghraifft ac esbonio. Bod ni'n nodi beth yw'r pwynt. Dyfynu o'r darn darllen ac yna'n esbonio beth i ni'n ceisio i'w dweud. Ac yna i ni gyda'r gair tra sydd yn cyflwyno y geirfa cymharu ac yna bod ni'n gallu gwneud yr un peth wedyn gyda'r ail ddarn gan ddweud gair cymharu, pwynt, enghraifft, esbonio. Dyna'r patrwm pan ni'n sôn amdano cwestiwn cymharu. Ar yr ochr arall, i ni gyda tabl tebyg ar gyfer beth sydd yn debyg rhwng y 2 ddarn, ac yna i chi'n gallu gweld bod yr un fathau o frawddegau yn cael ei ddefnyddio. Iawn de. Felly, craffu ar gynllun marcio enghreifftiol, i ni wedi edrych arno fe, un peth dwi am tynnu'r sylw, mae'n bosib ddweud bod y rhan gyntaf, dim marcio i 4 yn fwy sylfaenol. Does dim disgwyl i chi fanylu cyment a beth sydd mwyn cael mwy na 5 marc. Mwyn cyrraedd y bandiau uwch, fydde disgwyl eich bod chi'n gallu cymharu, enghreiffftio, dyfynu, dadansoddi a dehongli. A mwy fy anw i chi'n mynd, y marciau eich hela i chi'n derbyn. Iawn de. Ffocws ar gwestiwn enghreifftiol. Dyma'r un o'r cwestiynau byddwn ni'n ystyried heno. Mae allan o gyn bapur
arholiad haf 2018. Ond dyma beth dwi am i chi sylwi arno. Mae'r cwestiwn yn gofyn i chi. Cymharwch yr hyn rydych chi'n ei ddysgu am Hugh Fash ac Osian Hugh Williams. Dylech ddefnyddio gwybodaeth o 2 ddarn darllen. Mae e'n dweud wrthon ni sawl darn darllen sydd angen i ni i ystyried. Sef ar gyfer y cwestiwn yma, mae e'n dweud wrthon ni 2 ddarn. Hefyd, mae e'n dweud wrthon ni taw defnyddio gwybodaeth beth rydych chi'n ei ddysgu. Felly, beth i ni'n dysgu am y 2 berson. Geirfa cymharu fyddech chi'n ystyried bod angen i chi gynnwys hynny, ac yna fe fydda angen i chi ddehongli hefyd. Dyna'r 4 rhan fydda angen i chi ystyried ar gyfer y dasg honno. Iawn de, beth yw dadansoddi a dehongli? Yn syml, mae dadansoddi a dehongli yn golygu eich bod chi yn manylu fwy ar y wybodaeth. A'r ffordd haws dwi'n credu i ystyried hyn yw i ofyn y cwestiwn, wel, beth mae hyn yn golygu? A yw hyn yn bwysig? Beth mae'r wybodaeth hyn yn dweud wrtha i? A dyna'r ffordd orau i ateb y cwestiwn, ac i sicrhau eich bod chi yn dadansoddi a dehongli mewn ateb. Iawn te, ar y sgrin, mae yna 2 lun. 2 lun o ges. Ges fyddech chi'n defnyddio mwyn mynd ar wyliau. Fe chi'n gallu gweld, mae e'n bosib i ddisgrifio y lluniau hyn. Mae e'n bosib i ddweud bod y ces gyntaf yn frown, ac yna bod yr ail lun yn dangos ces gwyrddlas bach gyda gwynion melyn. Os newn ni ystyried y lluniau hyn, mae e'n bosib i ni fynd yng ngham ymhellach na hynny, ydy e? Mae e'n bosib i ni ystyried, wel, beth mae'r lluniau hyn yn dweud wrthon ni am y person sy'n berchen. Felly, ar gyfer y ces cyntaf, y ces brown yma, mae e'n bosib i ddweud bod y sticeri sydd ar y ces yn awgrymu ni bod yn berchen i oedolyn. Ond, ar y llaw arall, mae'r ail ges yn awgrymu taw plentyn ifanc sy'n berchen ar y ces, oherwydd y mathau o luniau sydd arno. Yna, gallwn ni fynd ymhellach eto. Fe allwn ni awgrymu bod y ces yma, bod y person hyn sydd yn gyda sticeri ar y ces, yn hoffi casglu sticeri o wahanol lefydd. Fe allwn ni awgrymu hefyd bod y person yma wedi ymweld â'r llefydd ac yna dyna pam bod y sticeri o wahanol lefydd ar ei ges, neu ar ei ches hi. Ond, ar y llaw arall, fe allwn ni awgrymu bod yr ail ges yn perthyn i blentyn, ac yna mae yna lluniau o pili parod ac yna bod y lliw pinc ynddo fe. Yna, fe allwn ni awgrymu, allwn ni edrych ar y ces brown hyn, bod yna marciau yma. Fe allwn ni awgrymu bod y marciau hyn yn golygu bod y ces a person wedi teithio o amgylch y byd ac wedyn wedi cael ei ddefnyddio sawl gwaith. Hefyd, mae'r nifer o sticeri yn awgrymu i fod wedi bod i sawl le. Yn ail, ar gyfer ail un, mae'r ces yn gallu awgrymu ni, wel, mae e'n edrych yn newydd. Ac yna, oherwydd bod yna lun o enfys, fe allan ni awgrymu bod y ces hyn yn symboleiddio dechreuad newydd a dechrau bywyd plentyn yn teithio o amgylch y byd. Hefyd, mae'r lliw melyn, pinc a gwyrddlas yn awgrymu mae plentyn ifanc sy'n dechrau ar ei deithiau sydd yma. Awgrymau hefyd, mae e hefyd yn awgrymu yn wahanol i'r ges gyntaf i fod yn eitha newydd ac yna bod y teulu yn fodlon gwario arian ar wahanol bethau. Gallwn ni fynd yng ngham ymhellach sydd yn dangos bod yna sticeri gwahanol bethau ac hefyd bod y person yn dechrau ei daith ar draws y byd. Iawn te, ymadroddion dehongli. Pa fathau o ymadroddion y byddwn ni yn cynnwys yn ein atebion ni mwyn dangos ein bod ni'n dehongli? Wel, fe allwn ni ddefnyddio pethau fel cynrychiola, yn cynrychioli, pwysleisia, yn pwysleisio, gall hyn gyfleu. Mae e'n dangos i ni bod ni'n awgrymu rhywbeth, bod ni'n ceisio esbonio beth i ni'n ceisio i dweud, ac yna rhesymu pa cynnwys wybodaeth ychwanegol o'r darn i ystyried pam mae hyn yn bwysig, beth mae hyn yn awgrymu i ni am y darn darllen.
Nesaf, ar y dudalen, beth sydd gyda ni yw enghraifft o bapur arholiad 12 haf 2018. Mae yna ffordd i chi i agor y ddolen yma mwyn bod chi'n gallu gweld nhw yn fwy, ond hefyd ar y sleidiau nesaf mae'r ddau ddarn darllen wedi cael eu chwyddo mwyn bod ni'n gallu darllen peth ohonyn nhw. Felly beth ni'n mynd i wneud ar y sleidiau nesaf yw i edrych ar sut fyddwn ni'n mynd ati i ateb cwestiwn o'r math. Felly, y ddau ddarn darllen sydd angen i ni i graffu arno yw darn darllen 5, yr un sy'n sôn amdano hyw, ffash, a hefyd osian hyw, sef prif reisydd o'r band Candelas. Felly, mae'r darn darllen 5 gyda chi, a wnewch chi ddarllen trwy y darn yn gyflym ac yna i gael rhyw fath o syniad o beth mae'r darn yn sôn amdano. Darn darllen 5 a darn darllen 6. Iawn. Dyma un awgrym i chi o'r ffordd orau o fynd ati i ateb cwestiwn cymharu. Yn gyntaf, mae e'n bosib eich bod chi yn dod o hyd i 2 ryw beiro gwahanol, ac yna darllen y darllen yn yr arholiad, ac yna tanlinellu popeth sy'n debyg mewn un lliw a popeth sy'n wahanol mewn lliw gwahanol. Dyna un dull o ateb cwestiwn cymharu. Iawn de, beth sydd gyda ni yw y cynllun marcio ar gyfer y cwestiwn arholiad haf 2018, oedd yn seiliedig ar y darnau darllen 5 a darn darllen 6, a dyma beth yw'r cynllun marcio. Iawn de, felly ar gyfer y darn yma, mwyn bod chi'n derbyn 1 neu 2 marc, roedd yna angen bod chi yn cyflwyno gwybodaeth sylfaenol am y ddau ac ychydig o ymdrech i gymharu. Mae'r ymadrodd ymdrech i gymharu yn golygu eich bod chi yn nodi'r geiriau yn debyg neu yn wahanol 1 neu 2 waith yn y darn. Ar gyfer mynd i'r marciau 3-4, fe fydde disgwyl eich bod chi yn cymharu'r wybodaeth yn fwy manwl ac yna yn cyflwyno y geiriau cymharu ni wedi edrych arno yn ystod y sesiwn heno yn fwy aml. Rydyn ni'n gweld gwahaniaeth mawr rhwng y marciau 3-4 a 5-6. Ar gyfer marciau 3-4, adalw gwybodaeth mae'r cynllun marcio yn gofyn i chi wneud. Ond ar gyfer marciau 5-6, mae yna sôn eich bod chi yn dehongli yn amlwg yn yr ateb. Mae hynny'n golygu mae angen bod chi'n defnyddio'r geiriau, awgrymau, pwysleisiau, mae hyn yn awgrymu, mae hyn yn dangos, ac yna dyna le i ni'n symud o'r ffin 4 i'r marc 5. Ac yna, mwyn cyrraedd y marciau uchel, mae rhaid dehongli'n eiddfed, felly dehongli'n fanwl, ac yna sicrhau eich bod chi'n ateb y cwestiwn yn fanwl iawn. Iawn de, dyma beth dwi am i chi wneud. Gan ddefnyddio'r darn y darllen, dwi am i chi nodi. Byddwn ni'n awgrymu bod chi'n creu tabl yn debyg i'r hyn sydd ar y bwrdd ar y sgrin, ac yna dwi am i chi nodi beth sy'n debyg ac sydd yn wahanol rhwng hyw ac osian. Felly, darn darllen 5, darn darllen 6, nodi'r wybodaeth i chi'n dysgu yn darn darllen 5, ac yna ceisio ffeindio gwybodaeth yn cyfateb ar gyfer darn darllen 6. Fe ddylsech chi fod yn gallu casglu gwybodaeth o'r darn y darllen ynglyn â hyw ac osian. Enghraifft, ystyriwch, beth yw eu swyddi nhw? Ydy'r ddau yn gwneud yr un swydd? Ydy'r ddau wedi mynychu yr un colegau? Ydy'r ddau gyda'r un farn ynglyn â gwisgoedd? Ydyn nhw'n gwisgo yr un fathau o ddillad? A ydyn nhw'n gyfarwydd â gwneud rhywbeth? Ydy dillad yn bwysig i'r ddau ohonyn nhw? Felly fe dylsech chi fod yn gallu chwilio am wybodaeth yn y darn y darllen mwyn nodi hyn mewn tabl o dan darn darllen 5 a darn darllen 6. Iawn de. Dyma
rhyw fath o ateb dwi wedi nodi yn barod. Dwi wedi mynd trwy y darn darllen 5 a darn darllen 6, a dyma'r holl bethau fe nes I gyfeirio ato. Felly fe nes I ddod o hyd I bod hyw yn y diwydiant creadigol, teledu, ond oedd osian yn y diwydiant perfformio ac oedd mewn band. Gwneud gyrfa o fyd ffasiwn oedd swydd hyw, ond oedd osian yn gweld dillad yn bwysig i'w waith. Oedd hyw hefyd yn gweddnewid pobl I edrych yn well, ond ar y llaw arall, doedd osian ddim yn poeni sut mae'n edrych. Swydd hyw oedd gwella steil pobl eraill. Ar y llaw arall, oedd osian yn gwella steil ei hun. Felly fel chi'n gallu gweld, mae'n bosib I gymharu y gwahanol bethau. Felly ar y sgrin I ni gyda y wahanol bethau chi'n gallu dod o hyd I o'r darn y darllen ac yna I cymharu nhw. Os newn ni edrych ymhellach, y dasg nesaf dwi'n gofyn I chi wneud yw I nodi a yw'r pethau hyn yn debyg neu'n wahanol. Felly y ffordd orau I wneud yw I ddefnyddio lliw pen, 2 liw ben neu ysgrifennu G a T. G yn cynrychioli gwahanol, T yn golygu tebyg, ac yna I penderfynu, wel, ydy yn golygu yr un peth. Ydy darn darllen 5 a darn darllen 6 yn golygu yr un peth. Felly enghraifft, hyw yn y diwydiant creadigol, wel, teledu mae yn canolbwyntio arno, mae osian mewn band, felly mae hynny'n wahanol. Felly fydden ni'n ysgrifennu G neu yn lle T. Felly mae'n wahanol, fydden ni'n ysgrifennu G. Gwneud gyrfa o fyd ffasiwn yw hyw, dillad yn bwysig i'w waith. Wel, maen nhw'n defnyddio dillad mewn ffyrdd gwahanol, felly maen nhw'n wahanol i'w gilydd. Mae'n bosib I fynd trwy pob ymadrodd mwyn cymharu y ddau. Ydy'r un peth yn cael ei ddweud o darn darllen 5 a darn darllen 6. Dyma rhyw fath o dabl y byddwch chi wedyn yn dod ar draws. Fe fyddwch chi wedyn yn gallu gweld yn glir beth yw'r pethau hyn sydd yn debyg ac sydd yn wahanol rhwng y darnau darllen. Iawn, mae yna sleidiau sydd yn mynd trwyddo'r rhannau penodol ac sydd yn dangos I chi sut I fynd ati I ateb y cwestiwn. Felly, dyma beth sydd gyda ni. Y sleid gyda atebion gwahanol ac yna y lliwiau yn y canol I ddangos y gwahanol a'r tebyg. Os ewn ni mlaen, gallwch chi weithio chi'n trwy pwynt pŵer eich hunan yn eich amser eich hunan I fynd trwyddo I weld os ych chi'n dod o hyd i'r un peth. Ond os edrychwn ni mlaen, y dasg nesaf dwi'n gofyn I chi yw I ychwanegu dyfyniad I gefnogi pob bwynt. Felly fe fydde fe'n cymryd amser I chi fynd trwy y darnau darllen I chwilio amdano y tystiolaeth I gefnogi eich barn. Ac yna, rwy'n I chi wneud hynny, mae wedyn yn bosib bod chi yn mynd ati I ystyried. A ydy'r wybodaeth hyn sydd wedi cael ei nodi yn y tabl yn perthyn I rhyw thema penodol. Felly, mae'n bosib I grwpio nhw. Enghraifft, mae'r pwynt cyntaf yn sôn am y math o waith mae hyw a osian yn ei wneud. Os I ni'n edrych ar y gwyn, gweddnewid pobl I edrych yn well. Gwella steil pobl eraill, mae'n sôn amdano y pethau mae nhw'n hoffi I wneud. Felly, I gwaith nhw, be maen nhw'n gwneud o ddydd I ddydd. Felly, hobïau yw un arall, y oren yn awgrymu I hobïau nhw. Y llwyddiannau, mae melyn yn awgrymu beth sydd yn llwyddiannus. Personoliaeth dwi wedi nodi am y glas, ac yna gan sicrhau eich bod chi yn grwpio nhw ar gyfer themau gwahanol, mae'n golygu fyddech chi wedyn yn gallu cymharu rheini gyda'i gilydd. Iawn de, y cam nesaf, sut ydym yn gallu cyrraedd y marciau uchaf yn yr arholiad? Be sydd angen I ni wneud? Ac yn syml, mwyn cyrraedd y marciau uchaf yn yr arholiad, mae rhaid I ni ddangos i'r arholwyr ein bod ni yn gallu dehongli y wybodaeth yn fanwl. Iawn de, felly dyma beth sydd gyda ni.
Yn gyntaf, i chi yn barod wedi nodi y darn y darllen, chi wedi nodi dyfyniadau i gyd fynd gyda nhw, a chi wedi nodi ydyn nhw yn gwahanol neu'n debyg. Dyma enghraifft i chi o'r 4 bocs cyntaf wedi cael I lenwi. Iawn de, felly os ydrychwn ni, darn darllen 5, mae'n dweud bod Huw wedi astudio Nghaerfyrddin a Llundain. Mae'r dyfyniad Caerfyrddin a Llundain yn awgrymu hynny I ni, ond os ni'n ystyried, wel, be mae hyn yn dweud wrthyn ni am Huw? Os mae wedi llwyddo I fynd I astudio yng Nghaerfyrddin, ac yna wedi mynd I astudio yn Llundain, I fod yn y byd ffasiwn, beth mae hynny'n dweud wrthyn ni amdano ef? A dyna beth sydd gyda ni yn y bocs yma. Mae'n dweud wrthyn ni, mae'n awgrymu ni I fod e'n llwyddiannus iawn. Mae'n awgrymu I fod e'n deall llawer am ffasiwn. Mae'r ffaith I fod wedi cael y cyfle I fynd I Llundain yn awgrymu ei fod gyda dealltwriaeth gwell o fyd ffasiwn. Hefyd, prif reisydd yng Nghymru. Wel, gan I fod yn brif reisydd, mae'n dweud wrthyn ni yn syth I fod e'n ganwr da iawn. Mae'n llwyddiannus yn y maes. Mae wedi llwyddo. So drychwn ni wedyn ar Huw yn y diwydiant creadigol. Cyflwynydd ffasiwn ar raglenni prynawn da heno. Dyna'r dyfyniad I gyd fynd, ac yna enghraifft o'r dehongli yw bod yn pwysleisio fod Huw yn llwyddiannus iawn ac yn deall llawer am ffasiwn. Mae'r ffaith I fod I bod I goleg yn Llundain yn pwysleisio hyn. Gwneud gyrfa o fyd ffasiwn. Mae e'n dda yn y maes. Mae e'n llwyddiannus. Mae e'n deall ffasiwn. Dillad yn bwysig I waith gyda Osian. Mae e'n dangos ei fod yn poeni am ei ymddangosiad, y ffordd mae'n edrych. Mae e'n awgrymu ni I fod yn berson sensitif. Oherwydd bod e'n poeni am rhywbeth, mae felly yn awgrymu ni I fod yn berson sensitif hefyd. Felly, beth sydd gyda ni yw cyfle I chi fynd ati I geisio dehongli y gwahanol sylwadau ac yna ceisio cael y marciau gorau posib. Y mwyaf o ddehongli chi'n cynnwys yn eich atebion, y gorau, y marc ucha y byddwch chi'n ennill. Iawn de, os newn ni edrych ar enghraifft o ateb. Dyma enghraifft I chi, mae'r ateb ar y sgrin. Ac ar ôl y sesiwn, fe fydd y pwynt pŵer yn cael ei osod ar y wefan, lle mae modd I chi argraffu ac yna bod chi'n tanlinellu yr holl bethau. Felly dyma enghraifft o ateb. Iawn de, dyma beth dwi am I chi feddwl. Dwi am I chi feddwl, wel, beth sy'n dda ynglyn â'r darn yma, a beth mae'r person yma wedi gwneud, ac sut mae wedi cyrraedd y marc yna. Iawn de, gewn ni edrych ar yr enghraifft. Mae Huw Fash wedi treulio blynyddoedd mewn colegau cerdd amrywiol, yn astudio ffasiwn ac wedi byw mewn sawl dinas, yn cynnwys Llundain I gael profiad o fywyd y myd ffasiwn. Gweithiodd Huw yn Milan a Florence yn yr Eidal, sy'n enwog am ffasiwn ac sy'n gweithio I gwmni Max Mara. Fe wnaeth Huw weithio ar y stryd fawr, ond hefyd mae wedi gweithio mewn prifysgol yn darlunio ffasiwn. Mae Huw yn gweithio I S4C ac yn newid golwg pobl eraill. Yn ychwanegol, mae Huw yn cael cyfle I fynegu syniadau newydd. Mae hyn yn dangos bod ei waith yn allweddol I lwyddiant. Hyn, mae Huw wedi gweithio gydag enwogion fel Catherine Jenkins, Charlotte Church a Ryan Giggs. Ar y llaw arall, mae Osian Williams yn cadw I ffwrdd o'r stryd fawr, gan nodi fod prysurdeb y siopa yn ormod iddo. Dydy Osian Williams ddim wedi astudio ffasiwn fel Huw Fash, ond mae'n nodi ei fod ein gweld siop vintage yn llawer fwy diddorol. Felly, dyna I chi ddechreuad o ateb I'ch cwestiwn. Fe ddylsech chi erbyn hyn fod yn gallu lliwio wahanol agweddau o'r enghraifft o ateb mewn gwahanol liwiau. Iawn? Felly, peth cyntaf sydd angen I chi wneud, ystyriwch, ydych chi'n gallu dod o hyd I enghreifftiau o eirfa cymharu? Ydych chi'n gallu dod o hyd I eirfa fel yn debyg, yn wahanol, ar y llaw arall, ond yn ychwanegol, dyna'r mathau o eirfa cymharu. Ydych chi'n gallu I dod o hyd i'r darn darllen 5? Y gwybodaeth hyn I'n dod o hyd I am Huw. Yna, ydy yn bosib I chi nodi
pa wybodaeth I chi'n dysgu am osian y darn hyn? A oes yna enghreifftiau o dystiolaeth? A ydy'r person hyn yn llwyddo I esbonio a dehongli? Iawn de. Os newn ni droi i'r sleid nesaf, fe welwch chi ateb enghreifftiau sydd wedi cael ei liwio gan ddefnyddio'r allwedd yma. Iawn de, felly fel chi'n gallu gweld, mae e'n glir I ddangos bod yna tystiolaeth yn y darn hyn. Mae'r darn hyn yn dangos I ni yr holl bethau sy'n cael ei gyfeirio ato o'r darnau darllen. Iawn. Hefyd, I ni'n gallu gweld bod ambell I gair cymharu. Enghraifft, I ni gyda'r gair ar y llaw arall, fel, fodd bynnag. Dwi'n gallu gweld yn y ail baragraff bod ni gyda enghraifft o ond hefyd. Felly mae yna enghreifftiau o eirfa cymharu. Tybed a fydde modd I ychwanegu fwy. Darn darllen 5, I ni'n gallu gweld bod y lliw o gwyrdd sy'n cael ei gyfeirio at y hyw yn cael ei nodi I, a hefyd I ni'n gallu gweld cyfeiriad at osian sef darn darllen 6. Esbonio. Wel, llinell sydd wedi cael ei danlinellu gyda'r esboniad, mae hyn yn dangos bod ei waith yn allweddol i'w lwyddiant. Wel, mae'r darn hyn yn esbonio, mae e'n nodi hynny, ond dyw e ddim yn mynd cam ymhellach a dyw e ddim yn manylu. Felly dyna beth yw'r pethau mae'r darn hyn wedi ei wneud. Felly, dyma'r cwestiynau sydd angen I ni I feddwl. A ydy'r darn hyn yn nodi gwybodaeth am hyw a osian? Ydy. Ydy'r darn hyn yn defnyddio geirfa cymharu bwriadol? Ydy, mae e yn defnyddio'r geirfa hyn, ond efallai bod modd defnyddio hyd yn oed yn fwy. Ydy'r darn hyn yn defnyddio tystiolaeth neu enghreifftiau? Ydy. Ydy'r darn hyn yn defnyddio yn esbonio? Ydy. Ond unwaith eto, mae e'n bosib I ychwanegu hyd yn oed fwy. Ydy'r darn hyn yn dehongli? Nac ydy. Felly dyma le mae'r ymgeisydd hyn angen gwella yr ateb yma. Mae angen iddyn nhw I benderfynu ac I fynd ati I ddehongli y wybodaeth. Iawn de, ar y sleid nesaf, dyma beth sydd gyda ni yw enghraifft o sut I fynd ati I ddehongli un darn ohono fe. Felly, mae Hugh Fash wedi treulio blynyddoedd mewn colegau cerdd amrywiol yn astudio ffasiwn ac wedi byw mewn sawl dinas yn cynnwys Llundain I gael profiad o fywyd ym myd ffasiwn. Un ffordd allan ni I wella'r ateb hyn yw I ystyried, wel, beth mae hyn yn awgrymu I ni? Os mae e wedi cael y cyfle I weithio yn Llundain, a mae e'n enwog, beth mae hyn yn dweud wrtho ni amdano ef? Felly, awgryma hyn fod Hugh yn fwy profiadol gan ei fod wedi bod I sawl dinas ac yna wedi cael profiadau gwahanol ynddo. Hefyd, mae llawer o wahanol gyfleoedd yn Llundain I Hugh, ac felly mae hyn yn awgrymu ei fod yn berson llwyddiannus gan fod statws uchel i'r colegau ffasiwn yn Llundain. Felly, I ni'n ychwanegu ac yn ceisio esbonio, wel, beth mae'r wybodaeth hyn yn dangos I ni. Iawn de, felly, dyma beth sydd gyda chi I wneud. Mae angen I chi fynd ati I geisio gwella'r ateb enghreifftiol. Felly dyma'r pethau sydd angen, rhaid cyflwyno gwybodaeth mwy manwl, rhaid cymharu'n fwy effeithiol, rhaid dehongli. Mae angen dehongli mwyn sicrhau eich bod chi yn cyrraedd y bandiau top. Iawn, felly, enghraifft, tynnu sylw at fwy o wybodaeth o'r darn a dyfynnu'n gyson. Cymharu'r ddau berson trwy gydol y darn. Enghraifft, os ych chi'n edrych ar y enghraifft o ateb, mae'r person yma neu'r ymgeisydd yma wedi nodi Hugh yn gyntaf ac yna osian. Mae yn bosib I plethu'r ateb gan edrych ar Hugh ac yna osian ar y cyd a cynnwys yr ymadrodd cymharu yn y canol. Felly ar un llaw mae Hugh wedi treulio blynyddoedd mewn coleg, ar y llaw arall cerddor ydi osian sy'n rhan o fand Candelas, ac yna mae e'n gweld yn glir y cymharu. Nesa, y dehongli. Felly fel dwi newydd ddweud, holi'r cwestiynau, beth mae hyn yn golygu?
Ydy yn bosib I fynd o dan y gron y wybodaeth a cynnwys mwy o wybodaeth, ac yna sicrhau bod ni'n dweud, wel, pam mae hyn yn bwysig? Beth mae hyn yn awgrymu I ni am ei fywyd, neu ei bywyd hi? Iawn de, beth sydd gyda ni ar yn weddill y pwynt pŵer yma yw enghreifftiau o gwestiynau. Mae yna enghraifft arall o gyn bapur sydd yn gofyn I ni gymharu Iora Wyn a Laura McAllister. Mae'r darnau darllen i'w gweld, ond hefyd mae yna rhyw fath o tipiau sydd yn gofyn I chi pa gwestiynau sydd angen I chi holi cyn bod chi'n mynd ati I ateb. Hefyd, mae yna enghraifft o ateb, ac yna mae modd I chi I geisio dadansoddi'r ateb, penderfynu a oes yna enghreifftiau o geirfa cymharu, cyfeiriad darn 1, cyfeiriad darn 2, oes yna enghreifftiau o ddyfyniadau, ac yna'n bwysicach beth a ydy'r ymgeiswyr wedi cyflwyno dehongli. Ac yna mae fe hefyd yn esbonio I chi y cynllun marcio, ac yn cyflwyno I chi beth sydd angen I chi wneud mwyn cyrraedd y marciau yma. Ac yna, os I ni'n mynd trwyddo pob sleid ar y pwynt pŵer, mae yna enghreifftiau gwahanol, ac yna fe fydd y modd I chi I benderfynu pa farciau ac yna symud ymlaen, ac yna y cyfle I wella pob ateb. Iawn de, I orffen, mae pa gwestiynau sydd angen I fi ofyn wrth ateb cwestiwn gymharu. Felly dyma ambell I beth sydd angen I chi I ystyried pan I chi'n ateb cwestiwn cymharu. Yn gyntaf, pa ddarnau sydd angen I ni gymharu? Oes angen tystiolaeth o'r darn darllen? Oes angen dyfynnu? Oes mae angen tystiolaeth o'r darnau darllen? Oes angen geirfa cymharu? Pa fath o eirfa yw geirfa cymharu? Pa bethau ydw i'n cymharu? Ydw i'n cymharu profiadau? Ydw i'n cymharu gwybodaeth? Ydw i'n cymharu arddull neu bwriad? A ydw i'n dehongli yn amlwg? A ydw I yn cynnwys brawddegau yn debyg I mae hyn yn awgrymu, mae hyn yn pwysleisio neu pwysleisio awgryma? Ac yna, a ydw i'n ateb y cwestiwn? Felly, dyna'r holl bethau sydd angen I chi wneud mwyn ateb cwestiwn cymharu mewn arholiad. Mae yn bosib i'r arholwyr gofyn I chi ateb cwestiwn cymharu ar wahanol bethau, ond mewn pob cwestiwn cymharu, mae angen I chi nodi y darnau darllen, y geirfa cymharu, dyfynnu, esbonio a dehongli, yr un drefn ydy bob tro. Felly, I gloi, fi ofyn os yna unrhyw gwestiynau. So, dim byd ar yr chat ar hyn o bryd, miss. So, os chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau I Mrs Jones cyn bod chi'n gadael, rwch yn y Q&A nawr, sydd ar ochr dde'r sgrin ath Miss Ateb cyn bod chi'n mynd. So, wnawn ni just rhoi 30 eiliad I bobl wneud hynny.